Атәыла ахада иусԥҟа инақәыршәаны, 2018 шықәса рзы аусура иалагеит анхарҭа ҭыԥ змам апрограмма иарбоу акатегориақәа ирыҵаркуа ауааԥсыра анхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара аус аԥара азоужьра. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра анапы ианҵан ари апрограмма анагӡара. Еиҿкаан акомиссиа аиҳабыра, реилазаара ахаҭарнакцәа алархәны, дара роуп аӡбамҭагьы здызкыло. Аминистр Руслан Аџьба иҳәеит 2019 шықәса рзы апрограмма зегьы шынагӡаз. Усҟан 2019-тәи ашықәсазы ари ҩ-программакны иҟан. Апрограммақәа руак уи хаҭала иҟоу акатегориақәа ацхыраара раҳҭон, аргьежьра аҭахӡамызт урҭ ироуз ацхыраара. Аҩбатәи апрограмма иахьӡын «Анхарҭа ҭыԥ 2021». Уи апрограммала иҟаҳҵоз ацхыраара ахәҭак аргьежьра аҭахын. Излеиԥшымыз убри акәын, категориала раԥхьа иргыланы, раԥхьатәи апрограммаҿы иалкаан актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа, аибашьра иалахәыз аҭаацәара, ахәыҷы инвалид дахьыҟаз аҭаацәара. Аҩбатәи апрограммала рхы аладырхәыр ҟалон агьырахь ацхыраара зҭахыз зегьы. Зегьы ирзеиԥшыз критериак ыҟан, урҭ анхарҭа ҭыԥ змамыз, арзаҳал аныҩуа аамҭазгьы измам аҭаацәарақәа ракәын. Апрограмма наҳагӡеит 2019-тәи ашықәсазы, 54 ҭаацәара ироут ацхыраара, раԥхьатәи исҳәаз апрограммала 12 ҭаацәара, аҩбатәи 42. Урҭ ацхыраарагьы раҳҭеит акомиссиа ишышьақәнаргылаз еиԥш. 2020 шықәса рзы нхарҭа ҭыԥла аиқәыршәара апрограмма аанкылан, уи еиҳаракгьы аепидемиатә ҭагылазаашьа иахҟьеит. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба иҳәеит, усҟан арзаҳалқәа рыдкылара аус шаанырмкылаз, аха еиҿкааз акомиссиа еилатәаны анхарҭа ҭыԥқәа рзы иалаҵаз ашәҟәқәа ирыхәаԥшыртә еиԥш алшара рымамызт. Иара апандемиа иаҳзаанагаз аҭагылазаашьақәа ҳанрыхәаԥшын, иҳаӡбеит ацхыраара зыҳҭоз зегьы ахынҳәра аҭахымкәа ираҳҭаларц азыҳәан. Ус анакәха, ари апрограммақәа ҩба рыҟаҵара ҵакы амаӡамызт, убри аҟынтәи иҳаӡбеит еидаҳкыларц, программакны иҟаҳҵарц, аԥсахрақәа алаҳкыларц. Убри аԥсахрақәа аналаҳкыла, иахьӡаҳтәит «Анхартә ҭыԥ 2022». Уи апрограмма ҩышықәса рыла инаҳагӡароуп. 21-тәи ашықәс Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа анапанаҵаҩ инаркны, 22-тәи ашықәс нҵәаанӡа. Иазырбоуп 80 миллион мааҭ, урҭ рҟынтә 40 миллион 21-тәи ашықәс азы, 40 миллион 22-тәи ашықәс азыҳәан. 2021-тәи ашықәс азы акомиссиа аилатәараҿы 80 рзаҳал инареиҳаны ирыхәаԥшит, урҭ рахьтә 50 ҭаацәара ацхыраара рыҭара азыӡбан, иҳәеит Руслан Аџьба. 50 ҭаҳцәа иушозар категориала, урҭ рахьтә иаҵанакит быжь ҭаацәарак актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа, 22 ҭаацәара урҭ ахәыҷы инвалид дызмоу, мамзаргьы ишыхәыҷыз инвалидхаз зҭаацәараҿы дыҟоу, иара убас 21 ҭаацәара ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа. Ахәыҷы рацәа змоу ҳаиԥхьаӡо хҩык инреиҳаны иҟоу. Иаҳҳәозар, 500 000 инаркны миллионк рҟынӡа ацхыраара ҟаҳҵон, иара убри алагьы 40 миллион рызхеит 50 ҭаацәара. Арзаҳалқәа алазҵаз аҭаацәарақәа акомиссиа ишахысыз ала адырра анроулак ашьҭахь ирзоужьыз аԥара рыҽҭагӡаны, иаархәараны иҟоу анхарҭатә ҭыԥ рыԥшаароуп. Уи ашьҭахьоуп ахәԥса аныхшәаахо, иҳәеит Аџьба. Ирыԥшаауеит анхарҭатә ҭыԥ, дара ирықәнаго, дара иахырҭаху, уи ҳара иҳалшо ацхыраара ала инақәырԥшны, анаҩс дара акыр зацҵозар иацырҵаргьы ҟалоит изылшо уи аҩыза, рхала иԥшааны, аиқәшаҳаҭра дара рхала анотариус иҿы ишьақәдырӷәӷәоит, анаҩс аԥара наҳашьҭуеит изҭиуа иааиртыз абанк аҿы расчетный счет ашҟа. Иара раԥхьа иргыланы абра ианааиуагьы ираҳҳәоит, иара ашәҟәы дахьҭыҩуа араион аҿы раԥхьа иргыланы иааихәарц, аха изҭаху ус иҟоуп, иаҳҳәап, егьырҭ араионқәа рҟынтә Аҟәа иаарц, ма ақыҭаҿы иаазхәо дыҟоуп, егьырҭ ақалақьқәа рҿы иаазхәо ыҟоуп, досу иара игәы ихаҭаху дашьҭаланы иԥшаауеит. Иҳәатәуп иара убасгьы, 2021 шықәса рзы 417 ԥсуа ҭаацәара зыҩнаҭа ахԥатәи ахшара дииз 101 000 мааҭ аԥара шрызшәаз. Арепатриантцәа рфонд, иахьа иҳамоу ҳәынҭқарратә фонд, абиуџьет аҿы иазырбоуп 50 миллион аԥара 2021-тәи ашықәс азы. Абри апрограмма инақәыршәаны 417 арзаҳал аларҵахьеит, иара убырҭгьы ҳрыхәаԥшны, акомиссиа иаӡбеит ацхыраара раҳҭарц. Убригьы цхыраара дууп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа аҭаацәара рацәа, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәа рзыҳәан. Даҭо Ҳаҭхәа быжьҩык ахшара драбуп, иара ԥшьышықәса инарзынаԥшуа аԥара хшәаауа аҩны дыҩнан. Ари аҩыза аҳәынҭқарратә программа ыҟоуп ҳәа аниаҳа, иаразнак арзаҳал алеиҵеит. 2021 шықәса рзы аишьцәа Занҭариаа рымҩаду аҿы аҳәынҭқарра цхыраарала аҩны аихәартә еиԥш алшара иоуит. Апрограмма шоу анҳаҳа, убра адокументқәа аҭахқәа изгатәқәагьы иқәу абас нас иаҳарҳәан, адокументқәа изаҳгеит, ҳаԥшын, нас аочередь ҳақәгылан, нас ателефон исзасит, абас, абас, шәара хаҭала шәоуит рҳәеит, разрешение, миллионк шәзоушьҭуп рҳәеит, абри аҩны аахәара азыҳәан. Нас уара, аха изтәыз ахозиаика ҳалзасын, дара Урыстәыла абра Шәача инхоит. Дааины убри лара лыхьӡала счет аартны акины, уи аҳәынҭқарра аԥара лзирган, ларгьы дгәырӷьаҵәа дыҟоуп, ҳаргьы ҳгәырӷьаҵәа ҳауп. Асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба иҳәоит, категориала апрограмма иаҵанамкуа, аха анхарҭа ҭыԥ иаргәаҟуа ауааԥсыра рыцхырааразы иахьа аҳәынҭқарра алшара амам. Аԥхьаҟа ргәы иҭоуп ари аҳәынҭқарратә программа ахәҭаҷ ҿыцқәа ралагалара. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.